Salam sejahtera, kita bertemu lagi dalam pembelajaran online ataupun pembelajaran alam maya hari ini dalam subjek reka bentuk dan teknologi. Oke, sebelum kita bermula untuk hari ini, cikgu harap semua pelajar dalam keadaan yang sehat dan sejahtera bersama dengan keluarga yang tersayang. Oke, kalau sebelum ini cikgu sudah ajar berkenaan dengan pengenalan reka bentuk, prinsip reka bentuk, elemen reka bentuk, kriteria reka bentuk, dan objek-objek asas. Oke, itu ialah apa yang kita sudah pelajari kepada minggu-minggu yang sebelum ini. Jadi, untuk hari ini kelas kita masuk kepada tajuk 1/3 yang bertajuk invensi dan inovasi dalam reka bentuk. Oke, invensi dan inovasi dalam reka bentuk. Maksudnya di sini kamu akan belajar dua benda baru untuk hari ini. Yang pertama kita panggil sebagai invensi. Yang kedua kita panggil sebagai inovasi. Oke, jadi untuk hari ini dua perkataan itu kamu kena tahu dan kamu kena ingat. Sebab sepanjang hari ini, cikgu akan terangkan kamu setiap perkataan dan setiap maksud perkataan tersebut. Oke, kita bermula dengan perkataan yang pertama ataupun tajuk yang pertama sekali untuk hari ini, yaitu invensi. Apa yang dimaksudkan dengan invensi? Oke, invensi ini, dia ialah satu kaedah ataupun proses mencari jalan untuk menghasilkan produk ataupun perkhidmatan yang baru serta belum pernah wujud sebelum ini. Oke, maksud dia begini kelas. Kamu mau mencipta sesuatu produk ataupun mencipta sesuatu barangan yang baru ataupun perkhidmatan. Oke, sebab dalam RBT ini cikgu pernah ingatkan kamu bahwa kita akan menghasilkan suatu produk yang baru. Kita mau menghasilkan perkhidmatan yang baru. Jadi, dalam invensi ini maksudnya kamu mau menghasilkan sesuatu produk yang baru, yang belum pernah wujud. Itu yang dipanggil sebagai invensi. Oke, tetapi dalam invensi ini kelas dia cuma ada had 10 tahun sahaja. Oke, contohlah. Kita mau menghasilkan suatu produk baru dan produk itu belum pernah wujud lagi di dunia. Kitalah orang pertama yang menghasilkan produk itu. Dalam tempo 10 tahun itu dipanggil sebagai invensi. Oke, rekan itu tidak boleh dipanggil invensi apabila penciptanya lebih daripada 10 tahun. Jadi bila tahun yang ke-11 dia bukan lagi invensi sebab dia bukan lagi benda yang baru. Oke, contoh pertama sekali cikgu mau bagi tahu kamu apa yang dimaksudkan dengan invensi ini kelas, yaitu siapa yang mencipta telepon. Oke, siapa yang mencipta telepon? Untuk pengetahuan kamu, individu yang pertama menghasilkan telepon adalah Alexander Graham Bell. Oke, Alexander Graham Bell telah mencipta telepon pada pertama kalinya. Dan pada masa itu kelas, belum wujud lagi telepon di dunia ini. Jadi dialah yang menjadi invensi kepada telepon tersebut. Oke, kita teruskan lagi hari ini. Kalau tadi adalah invensi, hari ini perkataan kedua yang kamu kena tahu adalah inovasi. Inovasi. Oke? Kamu sering dengar teknologi dan inovasi, inovasi. Tapi apa yang dimaksudkan dengan inovasi? Oke? Sila dengar baik-baik. Inovasi ialah pengubahsuaian terhadap produk sedia ada supaya menjadi lebih baik, menjimatkan tenaga, dan bermakna serta mesra pengguna. Ataupun dalam erti kata yang lain, inovasi ini ialah pengubahsuaian. Oke, pengubahsuaian. Kalau tadi kita sudah cerita berkenaan dengan invensi, orang mencipta sesuatu yang baru, yang belum pernah wujud. Tetapi dalam inovasi ini dia mengubah suai. Dia mengubah suai invensi tersebut. Oke, maksudnya dia ialah kesinambungan daripada invensi. Bila ada seseorang mencipta ide yang baru, maka ada orang lain akan mengubah suai. Contoh yang paling nyata adalah kalau dulu telepon kita hanya menggunakan ganggang telepon, lepas itu kita menggunakan telepon yang berwayar. Tapi bila tahun silih berganti, maka wujudlah yang dipanggil sebagai smartphone ataupun telepon
pintar itu ialah hasil pengubahsuaian ataupun hasil inovasi daripada telepon-telepon yang sebelum ini. Oke? Jadi maksudnya inovasi ini ialah kita mengubah sesuatu itu menjadi lebih baik. Coba kamu bayangkan kalau zaman sekarang ini kamu masih lagi guna telepon yang menggunakan ganggang atau menggunakan aerial. Maksudnya di situ inovasi ini dia bertujuan untuk memberi kemudahan kepada kehidupan kita. Sebab semakin hari teknologi akan semakin tinggi, teknologi akan semakin maju. Jadi agak janggal lah kalau kita masih menggunakan teknologi-teknologi yang lama. Oleh itu, dalam inovasi ini kelas, kita akan mengubah sesuatu itu mengikut kita punya cita rasa, mengikut peredaran zaman. Selain daripada telepon kelas, kalau dulu kita menggunakan gergaji tangan. Siapa yang tidak kenal, saya tunjukkan di sebelah apa itu gergaji tangan. Fungsi gergaji tangan ini kelas ialah untuk memotong kayu-kayu yang kecil. Oke, dan cara kita memotong ini kelas dengan menggunakan tenaga manusia. Kita perlu menggerakkan tangan. Orang bilang menggunakan tangan manusia itu boleh memenatkan kita lah. Oke, itu untuk gergaji. Tapi apabila tahun silih berganti, dunia semakin maju, maka wujudlah satu lagi alat yang dipanggil sebagai gergaji elektrik. Maksudnya, invensi daripada gergaji ini ialah gergaji tangan. Kemudian bila semakin maju, semakin perubahan berlaku, wujudlah inovasi ataupun pengubahsuaian terhadap gergaji itu, maka wujudlah gergaji elektrik. Oke, jadi cikgu harap kamu faham apa itu invensi, apa itu inovasi. Baik, untuk tugasan pelajar hari ini, sila dengar betul-betul. Cikgu minta kamu lukis satu objek ataupun satu produk invensi. Kemudian kamu lukis di sebelah dia, kamu buat anak panah, lukis di sebelah dia sebuah inovasi daripada invensi tadi. Contoh ya yang cikgu bagi tadi ialah kalau gergaji tangan, invensi dia ialah gergaji elektrik. Jadi tugasan pelajar, cikgu mau kamu lukis apa invensi yang kamu tahu dan apa inovasi daripada alat tadi itu. Oke, itu pilihan pelajar, terpulang apa-apa saja terpulang dengan kamu. Yang penting ada invensinya, ada inovasinya. Oke, itu sahaja untuk hari ini. Sekian dan terima kasih.